Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 17 tarík, 5 mac, 2025. Añí onorar bái Cék Burhán. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añáráre sóiyi salamot raikké. Acá gorí de ki onora báiyaindóre yó Allah taala héfzabodde amanor mazé rakíyore dinor, koumor, Arkanor zominor fikiror mazé Allah taala onoráre laga rakók, aró de asé muntu mehénnotore barái loi zaibálla onoráre toufik douk. Allahumma amin. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala mumin ókkolor mehénnotore Allaye honótte zaya no goré, onorá noóile sób fiti gel. Onorá mehénnot gorí aiyór bout din óite loiyóre uggúa mozlum Rohingya koumore zulumottú najat dibálla bóliyóre onorá ar Arkanor zominor mazé azadi de amonore kaiyem goríbálla bóliyóre onorá mehénnot goríyóre aiyór. Zendilla onorá mehénnot goríyóre aiyór, endilla Arkanor zominor bútore e mujahid báiyain ókkole nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigire kurbani diyóre Arkanor zominor mazé janor hátor loiyóre mehénnot gorér. Allah taala onorár mehénnotor de moidanor mazé tará zetará niki mujahidin báiyain asé, tarár mehénnotor Allah zaya no goré. Onorá fiti gel só. Mehénnot goríyóre aiyór 2024 Allah sotti Allah subhanahu wa taalattú erada óiye, morzi mubarak óiye, Allah taalattú hédmot loibálla mone óiye, Allah taala de asé e Rohingya Salvation Army, Arkan Rohingya Salvation Armyr Allah taala de asé asbab diyóre kuwot wala banaiyé. Onorá Arkan hotá yad raikkó, Allah taala komzur ókkolore hámica komzur no raké. Zendilla niki komzurore hámica komzur no raké, endilla kuwot walare, pawar walare Allah taala hámaka har halotor mazé pawar wala no raké. Allah taala kuwot walare komzur gorí fele, komzur walare Allah taala de asé kuwot wala bana, zendilla niki onorá dekór. Allah taala alhamdulillah añáráre Allar dinor hédmot gorí fari fán, Rohingya koumore zulumottú neelaiyóre azadir háwa hábai faribálla Allah taala añáráre añárar hátor mazé, añárar hátor mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr alhamdulillah onorá dekór de noni. Ki diyé? Asbab diyé. Allah taala de asé añáráre asbab diyóre Allah taala añáráre kuwot wala banaiyé. Iín eri Allaye kobul goijjé de yíanor dolil. Allah taala añárar mehénnotore kamiyabi goijjé de yíanor dolil iín eri. Incáallah, muúntu no, yá zendilla Allah taala añáráre kuwot diyé, yar bade zaiyóre incáallah, nasrun minallah wa fathun qarib. Yar bade de asé zaiyóre, kuwotor bade zaiyóre tomkin, kuwotor bade zaiyóre azadi, yíanor giras incáallah Allah pake añáráre banaibó. Yíanor mazé incáallah honó cók nai. Allah taala muminor mehénnotore honó halotor mazé zaya no goré. Lekin ekkán hotá yad rakíba. Hár zomanar mazé nobi aláihis salatu wassalamor zomana óite loiyóre e foijjonto, kiyamot aiyé foijjonto, hók jomator fúañti hámaka ki tákibo? Mukálifin tákibo, mukálif táke. Añí onoráre uggúa mesal di, wakiya Fotiyar madrasar. Fotiyar madrasar bena óiye de Moulana Mufti Azizul Hok rahmatullahi alaih. Ibá óilde Fotiyar madrasar bani. Fotiyar madrasar de asé beca beci mukálif ókkol accíl. Ekdin Fotiyar madrasar mazé oindóra diyé mukálif ókkole. Sónor saní Fotiyar madrasar age accíl de, sónor saní kuthón accíl. Zettót mazé Fotiyar madrasa zoler, zedún niki mudarrisine keram ókkol accíl, beggún hañder. Zibá niki bani asé Mufti Azizul Hok sáb, ibá bóle añcér. Te huzur ókkole hoó de, yá to añárar uore musibot aiccé, porecani aiccé, añárar madrasa foijjonto fura di féler, one kiyólla añcér? Hoó de no, añí añcir de kiyólla hoi faro né? Yián Allar emtehán. Zeddúr oinor zil há uiththé, eddúr incáallah Fotiyar madrasa kuthá eddúr óibo, ek tala, dui tala, tin tala, zeddúr oinor zil há uiththé, héto eddúr foijjonto hoó de Fotiyar madrasa thala óibo, yián añí dekír. Etolla hoó de añí Allar de asé nusrot dekíyore, añí de asé Allah taalar torfótti fatah de nusrot dekíyore, añí háñcir de. Yián porecani no, porecani baade mukálif ókkole porecani goille hók jomaat kamiyab óibo de. Mukálif ókkole zeto mukálifoti goribo, eto hók jomaat mumikka baribo, eto hók jomaator mazé Allar nusrot bec óibo, Allah taala de asé Allar rahámot bec óibo, etolla hoó de añí háñcir de. Mor báiyain, incáallah, biiznillah, zibá Arkanor zominor mazé fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár kurbani, ibár mehénnot Arkanor zominor mazé foijjé. Allah taala ibár mehénnotore kobul goríyore Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadir gas zibá asé, ibá alhamdulillah usul ói giyé goi. Zedún duniyar goru muc ókkol asé, zendilla gasóre háito asé, ar hái no faribó incáallah. Onorár mehénnotor zoriya, mujahidor mehénnotor zoriya, gula ibár asé Allah pake zibá gas lagaiyé, añárar fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá gas usul ói giyé goi. Ibáre ar goru sóole honódin hái no faribó. No kafer ducmone ibáre hótom gorí faribó, no musolman ducmone incáallah gas ibáre hótom gorí faribó. Gas ibá usul ói giyé de, Allar usul gorí diyé de. Onorár mehénnotor zoriya, mujahidor mehénnotor zoriya, dini gurufar mehénnotor zoriya, Allah taala gas ibáre unca gorí félaiye. Incáallah ful hóra, ibár mazé de asé gula ókkol, azadir gula ókkol incáallah dóriyore aiyér, onorá dekór de noni. Allah taala de asé onoráre aró ham yiánor mazé mozid toufik douk. Incáallah onorá hotá yián yad rakíba, Arkan hotá ki hoi faro né? Mumin hoó de ibáttu duniyar mazé hálot loiyore mukabela gorá foribó. Hálotor muúntu, duniyar hálotor muúntu norom no óiba. Zettót mazé añára norom óiyum, hoó de duniya kutta somajh kar hoó de lat maregi. Tuñí zettót mazé duniyar hálotore dhoraiyore tuñí fissá zaiba goi, hoó de tuáñre kutta buzíyore duniyaye lati maribó. Zettót mazé hoó de mumin hoó de ibá Allar uore tawakkul gorí, yakin goríyore, imanore kamil goríyore tíaibó, hálot loiyore mukabela goríbo, muckilat loiyore mukabela goríbo, Hóde دنیا شہر سمجھ کر سلام کرے گی۔ Duniyaye tuáñre bak buli thári tuáñre salam dibo. Hoóñtte salam dibo de duniyaye añáráre, añára zeéñtte halotor muúntu, muckilator muúntu, emtehánor muúntu añára dóro gorí tíaiyum, añáráre bak buzíyore beggúne salam dibo de, salute maribo de. Añára tamam himmot arai felaiyum, añáráre ki buzíbo, buzdil buzíyore, añáráre duniyaye lati maribo de. Alhamdulillah, añára honnán así na, añára janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar group. Añára bagor sób bak. Alhamdulillah, etolla na, ze nothor aijjé etolla na, ze añára alhamdulillah, Allah taala de asé fura duniyar dilor mazé ARSAr jamat ibar muhabbot gola di felaiyé. Fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot gola di felaiyé. Kiyólla dito hoi faro né? Onorá yó mozbut asó, alhamdulillah, moidanor mazé ziba niki general asé, iba yó mozbut asé, moidanor alem ulama ókkol mozbut asé, moidanor de asé mujahid ókkol mozbut asé. Etolla Allah taala de asé añáráre salamor ki banaiyé de, misdak banaiyé de, duniyaye añáráre salam gorer de. Aijja fura Rohingya koum añáráre salam gorer de kiyólla? Añárar sadakot, añárar sóccai, añárar kurbani, añárar mehénnot, añárar fura koumor lidar janab Abu Ammar Jununi, ibar mehénnot, ibar de asé dindari, ibar wafadari, ibar sóccai dekíyore, aijja fura koumor dilor mazé ARSAr muhabbot, ARSAr de asé amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar muhabbot dilor mazé dali diyé de no né? Aijja beggúne de asé hañder de no né, sókor faní felar de no né, kiyólla? Hakikot dekíyore, sadakot dekíyore. Onora noile uána só na. Hone giya gorí de no, hakikot koi de. Aró ki zoman nai né, bout bosór óite loiyore Rohingya koumor sókor faní musiballa, hók loi diballa, dec loi diballa, azadi loi diballa, iín hoçé ya? Arkanor mazé asé né? Arkanor mazé ezon asé né? Onora de no fún, onora no dekór, onora no fúnor. Hakikot koi de hone ki luwai fare de asé né? Honodin habosor de asé fúlottu kúcbu no fare. Gasór fúlottu kúcbu fare de. Allah subhanahu wa taala onoráre de asé hókkor jamator modot gorí banaiyé, onoráre hókkor jamatolla buli mehénnot gorí banaiyé. Etolla Allah taala onorár mehénnotore zaya no gorér, mujahid ókkolor mehénnotore zaya no goríyore Allah taala añáráre kuwot diyé, Allah taala añáráre komzur no bana. Etolla mor muazzaz báiyain ókkol, mor muhtaram báiyain ókkol, zeto añárálla mukhalafot bec goríbo, mukhalifin bec neelibo, eto añárar uore Allar rahámot aibo, eto añára mumkin zai fariyum. Hók jamator fúañti hár zomanar mazé, hatta ki nobi ókkolor fúañti foijjonto mukhalif accíl. Noóile hók jamat hono hálotor mazé no óibo. Hókor fúañti hámaká ki táka foribó, batel táka foribó. Mogor hotá uáno yad raká foribó. Bel uille kúa zagói. Zetó mazé fugottú bel ulibo, hókkor bel, oneggán batel ze niki kúa ókkol asé, hín oneggán miti zaibói, incállah, Allaye miti di felibo. Háir, onora yián buzí faijjó buli acá gorir. Arekkán ziyán niki onoráre en faile Allah taala de asé ARSAr muhabbot beggúnor dilor mazé dali diyé, zendilla añáráre Allah taala amwal diyé, asbab diyé, endilla alhamdulillah. Zendilla iín diyé, Allah taala añáráre zaga, zaga, zaga. Allah taala to añáráre, añára to ehón no loibálla, Allah to ki óiye, erada mubarek óiye. Rohingya koumore najat dibálla, Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé kobul ói giyé goi. Etolla zaga zaga añárattu fottekkán faáror mazé, ella Arkanor mazé 2024 Allah asé, eri añára beca beci mehénnot ókkol goijjí, zinor uore mehénnot goijjí, alhamdulillah, fuain aij tok ARSAr feda boniyore, ARSAlla buliyore, wafadar boniyore, aij tok añárar supportor mazé asé, añárar hemayotor mazé asé. Yar bade zaiyóre, hélle kemor mazé alhamdulillah, ulamar sáite asé, mastor ókkolor sáite asé, murubbi ókkolor sáite asé, sobab ókkolor sáite asé, fottekkanor mazé alhamdulillah, iín Allaye kobul goille duniyar mazé honikka rai no fare. Allar hukumore honikka rai no fare. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Allar meherbani Allattú zare mone hoó, Allah tare de de. Mogor Allar meherbanire, Allar de asé, اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Allah dito saile honikka ruki no fare, Allah no dito saile honikka diya bai no fare. Iín Allaye gorí de, alhamdulillah. Añáralla thaim ankorib incállah, añáralla suhulotor thaim. Mujahid hoó dibálla onora yián yad rakíba. Mujahid hoó dibálla buli ziba muúntu din aibo, iba behétor din. Zeto din muúntu din ókkol aibo, iín behétor din ókkol aibo de, onora noile oinno zaga ókkol só. Alhamdulillah, Allah taala de asé, oinno zagar mazé ki hoitam bái, Gazza só na. Allahu Akbar, añárattu edin hotá óiye de. Gazzar maiyafuaindor dilor bútore zeddúr iman asé, Gazzar gura gura masumor bútore zeddúr iman asé, ki hoitam, Rohingya koumor bura buri, Rohingya koumor ulama ókkol, itarar bútore zeddúr iman nai. Gazzar hodún maiyafuaindor borabor, gura gura fuaindor borabor to añárattu iman nai de, alhamdulillah. Ó Allah, ki hoitam iín. Etolla hoódde, mujahidolla ziba niki muúntu din aiyé, iba hoódde giyé de ibattú onora behétor din aiyé. Alhamdulillah, yá ARSAlla buliyore, onora mehénnot goródde etolla, mujahid ókkole mehénnot goródde etolla. Alhamdulillah, Allah taala zedún niki zorurot ókkol asé, ki malor zorurot, ki maincór zorurot, ki siyasotor zorurot, ki kolomor zorurot, ki janor zorurot, zedún faár ókkol asé, alhamdulillah, Allah taala añárare beggín redi gorí gorí, Allah pake añárare toiyar gorí gorí der. Iín kamiyabi. Iínor Allah pakor rahámot, iínor Allah pakor nusrot. Etolla mor báiyain, onora goto bosór mehénnot goijjó, e bosór onora dabol to dabol, hó, ek dabol onora kurbanir ziba mouzu asé, onora ibar mazé mehénnot goró, kiyólla hoi faro né? Iba óilde hádisor mazé aicce, وتهادوا تحابوا. Zetar mazé añára sób uthar ókkol óiye, uggwá óilde bosóror mazé uggwá mouka Allah pake de dibo, Idor kúci. Añára kessú di fari de gile, añára kessú tarár dilore kúci gorí fari de gile, نور على نور. Manúic aró añárálla buli beca beci dua goribo. Onora dekó de, onorálla hodún dua gorédde, ki zaga zaga. E Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi. Añárattu tarare kessú dil kúci goribálla hók no rakí añára. Añárattu kessú tarare diya foribó to thaim ibar mazé. Hone barbar hoidde no, bosór ekbar. Kessú añára tarare dilor mazé zodi añára kessú di fari, hadiya di fari de gile, aró ARSAr ekkán muhabbot baribo, ARSAr ekkán de asé corafot baribo, ARSAr ekkán ahamiyot tarare dilor mazé aibo. Báinde añárare zeddúr fare eddúr no bule, añárare no fara. Iín añára hoóñtte farim de. Onora zendilla modotgar báiyain ókkol asó, onora zodi aró beci mehénnot gorí dekíle, incállah Allah pake yiáno fara faibo. Zendilla Allah pake añáráre amwal diye, gonimot diye, Allah pake ín di faille, Allah taala onoráre mouka yiáno gorí dibo. Etolla onora ibár mazé dhabolottu dhabol. Goto bosór 200 diyo, e bosór onora 500 do. Edún do incállah añára maincóre kúci gorí faribán. Táke manúic añárar keda asé kiyó fán ar maincór kolob ókkol añára hátot molai faribán. Maincór dilor mazé añára goli faribán. ARSAr kobuliyot maincór dilor mazé aró beci morkuz fán, aró beci dhabol fán. Onora kessú ibár mazé onora mehénnot gorí aró aiyó. Incállah Allah subhanahu wa taala, إن الله لا يضيع أجر المحسنين. Allah pake de asé muhsin ókkolor ajorore Allah taala honótte zaya no goré. Allah taala de asé muhsinor mehénnotor Allah pake honótte zaya no goré. Allah taala kamiyab goré. Mor báiyain, Allah subhanahu wa taala onoráre ettefak de, ettefak de, ettehad óiyoré, onora goto bosórottú onora e bosór 500 foijjonto kurbanir mazé onora de asé hissá loiyoré, fura Ruáingga koumor dilore, mozlumor dilore, ARSAr supporter ókkolor dilore kúci goríbo buli acá gorír. Allah pake onoráre kúci gorábok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.